Yes, hello, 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 sanibona zithandwa zami, dumelang, molweni, konke la nikhona. Khona nabaseGhana ngike ngibone la, nxa sekuthi ngikhuluma isiZulu weGhana uzosifunda ke isiZulu nawe, but welcome, siyakumukela la kule space sami, okuyi space sakho njalo ngoba this is our sacred space. Nina ningabantu abahle, ave nginithanda, nginithanda ngoba ninothando. That's why nginithanda kanje. That's why every Sunday ngo-6 we speaking sex just for you. Kakhulukazi ngiyanibona ukuthi nina nabantu abazithandayo, nabantu abafuna ukukhula, nabantu abafuna ukuzazi, which is why you are here kule space ku Intimate Talk no Dr Mthembu. Lalela ke, le space ngesakho sithando zami, so ngiyanibona manje, joinani, joinani. Facebook nawe ukhona lapho ku Facebook, kodwa lalela, yazi ukuthi lento is for u YouTube ngoba uFacebook uyasiblocka, so at a certain time uzomela ucross over ku Dr Nomcebo Mthembu Network, uzosijoina so that you can listen to this full episode khona la sibi sikhona. So kule sacred space sethu, uyazi ke nawe, ahlambalazi, there is no shame, sikhuluma amaqiniso, okay, okuyinkoloze, sifake iscience thina phakathi kwazo kuze kuvele amaqiniso. So ungasabi, ayikho itopic esisaba ukukhuluma ngayo la. Sisiza nawe ukuthi ukwazi ukuthi kancane nje ama-levels kumdavazo wakho nakwi-relationship, kodwa futhi lalela, siza nopartner wakho ukuthi nawe akwazi ukuthi akwenze kahle. So sondela-ke sithando zami, we're about to be intimate right here on uDr Nomcebo Mthembu Network. As nijoyina la ku-Dr Nomcebo Mthembu Network, ungakhohlwa ngisendela i-comment ungitshela ukuthi wena ukuphi njengoba sila ku-sex talk. Where is your sex? Where is your Sunday? Where is your 6 o'clock? I really want to know ngoba ngifuna ukukhuluma nawe, ngifuna ukuchatha nawe khona lapho kuma-comments ami. So namhlanje sithando zami, uzokhumbula ukuthi last week sakhuluma ngetopic after Easter, besikhuluma ngeconnection, connection yomoya, nokuthi umuntu okade uzwana naye mhlawumbe senahlukana, kodwa kunezinto ezenzakalayo nje manje kumdavazo wakho nalo muntu onayo, awuzi understand, kanti hey, there are soul ties, imoya yalomuntu isakhona kuwena. Kodwa into enhle ke, sikhulumele ngokuthi yini ongayenza ukuze ususe isicefe, ususe isidina nemoya owayithatha kuma past relationships akho. If kukuthi awuyibukanga leyo episode, ikhona right here ku Dr Nomcebo Mthembu Network, uzoyithola ilink, uhambe uyibuke kahle. Namhlanje ke kodwa ke siyashintsha izinto. Uzokhumbula ukuthi kade ngisokhozini ngolwesine besikhuluma ngama turn offs, ikhona futhi nakhona la ku Dr Nomcebo Mthembu Network, besikhuluma ngama turn offs ukuthi izini lento abantu abazenzayo eziku-turn off kumdavazo. Kodwa ke ngoba thina we are lovers, we are not fighters, sikhuluma ngothando, sikhuluma ngokuthi yini ongayenza kumdavazo wakho kuze unyuse ivavavum, kuze unyuse i-energy. Lalela ke sithando zami, ngiyazi ukuthi siyajajana most of the time, kuba ngathi inkonzo yasekameleni it has to be untomzodwa, it has to be about uVusumuzi engena kuntomzodwa, ufend isikhathi eside no size. No, we have to change that ngoba love is not just about fan donation, okay, but love is about connection, okay, ukwazi ukuconnecta nomuntu wakho. So namhlanje we are exploring zonke leza ndawo lezi osuzikhohliwe wena ezimnandi. Uzokufundisa uDr Mthembu ukuthi uzithinta kanjani, uzithinta kuphi zonke lezo ndawo kuze ungafaki pressure kuntomzodwa, kuze ungafaki pressure kuVusumuzi. So besenza lokho namhlanje. So zithando zami, go grab i-coffee yakho, go grab iwine yakho uma ukuthi uyayiphuza iwine, go grab ublanket wakho. Lalela, go grab upartner wakho ngoba sometimes kumele upractice kuyena upartner wakho ukuthi umthinta kanjani kuphi, asho yena ukuthi kumnandi yini, ukuthi kuyashisa yini. So Facebook, ngicela ukuvalelisa kuwena sithando zami, bye bye. If you still want to listen to all the hot spots from head to toe, hlala nathi, but if uku-Facebook, remember, cross over Dr Nomcebo Mthembu Network, that is where it's going to be happening. I caught the look you're trying to hide. So, Let's talk about all those areas, all those hidden indawo lezo mhlawumbe ongasazazi wena, mhlawumbe nomuntu wakho akasazazi ukuthi zazimnandi ngesikhathi nisaqalana, zazimnandi if ekuthinta noma ekuthinta engalweni nje uzwe igazi ligijima. Sobuyela kuzona ngoba sifuna ukuzivusa, ngoba kuthi uma sesekuma relationships sokuhambe isikhathi kube nemizwa efayo nje, ethi nomuntu ekuthintile endaweni ethize awusagxumi. Namhlanje sizoyivusa leyo mizwi leyo. Okay, ngoba mina as uDr Mthembu ngizoba i-dictionary yakho. Ngifuna ukuthi uthi noma umthinta umuntu wakho ezwe ukuthi uthintwa isithando sakhe, kuba ngathi iplug yagesi, ugesi ugijime umzimba wakho wonke. So this is your GPS, uDr Nomcebo Mthembu. Kwakwenzeka yini kuwena ukuthi nithe nokubudlelwane nje nomuntu wakho kodwa ubone ukuthi ibhattery seliflatile, wenza the same old routine njalo, kufanele ningene endlini, acime ugesi, agibele phezu kwakho, akwehlise iphenti, akuqabule isandla sithinta inkomo, usefaka umphambili? Isn't that boring? Wouldn't you like a little bit ukuthi umuntu wakho akakuromance, akuforeplaye, but also wazi nawe ukuthi we nami ngimthintephi umuntu wami engithinta kanje? Ngoba sometimes umuntu ukuthinta endaweni ngoba efuna nawe ukuthi umthinte lapho. Omunye uyakushesha ngoba wayena ufuna ukuthi akusheshe, kanti asikufuni lokho, zithandwa zami. Sifuna ukuthi we must savor it like good wine. Umzimba wakho unjenge playground, unama spots yonke indawo, amnandi lama spots. So today sizowavusa lo ma spots, ngizokufundisa wena futhi ukuthi uzowathinta kanjani lo ma spots. So sithandwa zami-ke, sesiku-YouTube sonke-ke manje. Uyazi ukuthi uma sikhula kuba angathi into ye-relationship, into yobudlelwano, into yomdavazo is only about penetration, is only about uVusumuzi engena kuNtomzodwa, kanti that's not true. Uyazi nje namhlanje ngike ngaba ne-patient engike ngakhuluma nayo. Le patient ingixoxela ukuthi uyazi ukuthi kubudlelwane bakhe akusekho mnandi, umdavazo awusemnandi, because uyazi if kuwukuthi umuntu expect ukuthi kumele kube ne-sex lekhaya ngoba umnyeni wami, leyo nto ikwenza kwawena ube nexhala lokuthi kumele uperforme. And if kuwukuthi niyathintana, wamthinta nje umuntu, se-expect ukuthi kumele kube nomdavazo, wamkhisa nje umuntu, u-expect ukuthi kumele kube nomdavazo. Manje yonke leyo nto idala ukuthi sigcina sonke sesine-pressure. Manje kuba ngathi ijaji umdavazo ukuthi uperforme kanjani, how long was it and how hard was it, kanti life is not about that. Life is about connecting. So today we're going to reroute you, sikuqalise phansi ukuthi let's connect, let's find all the pleasure zones emzimbeni wakho. So sizoqala right here ku-Dr Nomcebo Mthembu Network. Now ngifuna ukuconnecta nomzimba wakho as a beautiful sanctuary of pleasure and a playground. Alright, thola indawo e-comfortable, njengoba ngishilo ukuthi ngizoyenza nawe nami lento, okay? And kuqala ngisafuna ukuthi ufunde nje ukuthi ukurelaxise umzimba wakho, ngoba hey, lalela, ziningi into esidlula kuzona, ziningi izinto ezihleli enhliziyweni zethu, ziyasinda. So manje ngisafuna ukuthi uke urelax, ufunde ukurelaxa nje umzimba wakho ukuze nemizwa yenjabulo ikwazi ukuthi ifike kalula. Alright, so ungavala amehlo muthanda, okay? Ngeke ngiwavale mina amehlo ngoba ngifuna ukukubona wena, okay? So ungavala kodwa amehlo and ngizokufundisa ukuphefumula as uvala amehlo akho, alright? As ngizobe ngikhuluma, as ngikunikeza ama directions, ngizofuna ukuthi wena ubulalela ivoice yami as I'm doing it, alright? Uzokuphefumula, udonsa umoya ngamakhala, deep breath in, kodwa ukhiphe ngomlomo, alright? So ngizoqhubeka mina ngibe iguide yakho, kodwa wena I want you to close your eyes, alright? Close your eyes and I want you to take a nice deep breath in through the nose and out through umlomo wakho, okay? Sizophinda futhi, in and out. And manje as siphefumula, qhubeka nje uziphefumulele ngerhythm yakho, okay? As udonsa umoya in and out, ngifuna ukuthi ube amahlombe akho uwadedele masusuya out, okay? Nice deep breath in, dedela amahlombe. Kuba ngathi uyarelaxa, kuba ngathi uyawuzwa lo moya uyangena emzimbeni wakho, uyakupholisa, mase you are beginning to relax. Okay, take another nice deep breath in again. In, uzwe lo moya ungena emqaleni wakho, wehla kumqala uye esifubeni sakho la ukhona umoya, uwuzwa ngathi nesifuba sakho siyarelaxa, yonke into iyarelaxa, and out. Nice deep breath in again. So ngemuva manje, in ngomqala, wehla umoya ngomqala ngemuva, wehlisa amahlombe, wehle ngomgogodla, and relax out. And as uqhubeka uphefumula, qhubeka nje noma ngikhuluma, qhubeka wena udonsa umoya uwukhipha nge-rhythm yakho, okay? But ngifuna ukuthi as uqhubeka uphefumula, udonsa umoya, kube ngathi uyawuzwa ngathi khona umoya ophumayo kuwena, wonke into irelaxe, wonke ama-muscles akho, okay? Ngizophinda futhi siphefumule, sidonsa umoya in through the nose, wehla ngomqala esifubeni, uye esiswini umoya, mase uyawukhipha futhi. La uhambe khona umoya, ngifuna uzwe angathi umzimba wakho wonke uyarelaxa, okay? Now ngizofuna sehle ngemlenze siye enyaweni. So donsa ngamakhala futhi umoya in, yehle nga chest, stomach, yehle ngemlenze, ye phansi enyaweni, uzwa ngathi khona into ekuhambayo, mase uyawukhipha. And as uqhubeka nokuphefumula, konke lokhu uyawuzwa umzimba wakho suba light, umzimba wakho uba lula, umzimba wakho, okay? Manje sesonza ukuphefumula kokugcina, kodwa sizoya kuNtomzodwa nakuVusumuzi, okay? Nice deep breath in down the chest, yeswini, ihambe lapha kuNtomzodwa. Kodwa uma ufika kuNtomzodwa, ngifuna umince, ubambe iy'nyama zakho, kuba ngathi uyaminca, base uyawukhipha futhi umoya, ngoba ngesikhathi uminca uyamvusa, uvusa imizwa yakhe. Asiphinde futhi sidonsa umoya in down your chest, your stomach to i-groin yakho. Vusa uNtomzodwa, uminca, kuba ngathi uyamvusa imizwa yakhe. Phefumule futhi umkhiphe. Okay, now umzimba wakho wonke usu-relaxed, kodwa uNtomzodwa noVusumuzi sibavusile, bavukile bona. Alright, ngifisa-ke manje, while uvalile amehlo akho, thatha isandla sakho usibeke ekhanda, okay? Ungasibeka ekhanda lakho, ngakwi-forehead yakho, sibeke softly nje isandla sakho, kuba ngathi uyasithinta, ngoba ngifuna ukukufundisa ukuzithinta, ukuzwa imizwa yakho. Alright, beka isandla ezuvala amehlo. Nice deep breath in, phefumule, and then relax futhi. As you relaxa, ngifuna usihambise isandla sakho ebusweni, usithinte kancane ebusweni, wehle kwi-jawline yakho, uhambe uyothinta umqala wakho kancane, softly, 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 and just continue to breathe and just hold it lapha emqaleni, uthinte nje umqala wakho, uthinte nje umqala wakho, and just continue to breathe. Now open your eyes. Ngifuna ungitshele, sende lapho comment ukuthi yini oyizwile ngesikhathi uzithinta wena. Khona yini into oyizwile eyimizwa kuwena emzimbeni wakho, ubumnandi bomzimba wakho, noma uzizwe uwarm, mhlambe uzwe angathi unama goosebumps, angathi umzimba uyashake kancane? Konke lokho kumzimba wakho uyakutshela ukuthi uyaphila. Umzimba wakho uyakutshela ukuthi uyathokoza if uthinta, uyakuthokozela ukuthi wena uthinte. Manje sizoqhubeka siye ku round 2, but manje if unopartner wakho, ngifuna lokho engizobe ngikwenza uzobe uwenza kuyena upartner wakho. So bese si draw i-map, pleasure map, okay, kupartner wakho, ukuthi umthinta kuphi, umthinte kanjani. Khuleka, if engekho upartner wakho, ungazithinta wena at the same time, kuze uzwe ukuthi lento engikhuluma ngayo izwakala kanjani. Okay, all right, okay, sithandwa zami. Suzithintile ke manje. Sokumele uthinte umuntu wakho. And remember, yazi, ngiyazi ukuthi abantu if bethi ukuba romantic kumele ube nemali ukuthi ube romantic. Lalela, ukuba romantic ukuthinta umuntu wakho kahle nje. Ukuba romantic ukukhuluma kahle nje nomuntu wakho. Ukuba romantic ukuthi ukwenza into enhle nje uyenzele umuntu wakho. If uyazi ukuthi kunento amele ayenze, afike sumenzelile yona. Ukuba romantic ukubhalela umuntu wakho inote nje ozoyishiya before evuka, mhlawumbe uyishiye eceleni kombhede wakhe, umtshele ukuthi kubaluleke kanjani kuwena, ukumtshele nje ukuthi muhle kanjani ewumuntu wakho, ukumsendela nje i-surprise kade engayilindile, i-message nje ethi, "Sithandwa sami, kodwa uyazazi ukuthi ubaluleke kanjani kumina." Konke lokho ukuba romantic. Akusho ukuthi fanele umthengele isipho esibizayo, uhambe uthenga i-jewelry, cha. Yebo-ke, kodwa ushokoledi, ngiyanhlebela-ke, ushokoledi uyasebenza kumuntu wesifazane, ngoba always ushokoledi wenza something nje kumuntu wesifazane, even if uku-diet. If kuwukuthi mhlawumbe akawufuni ngempela, thengela ushokoledi lo dark chocolate. Muhle-ke loyo ngoba uyayivusa nemizwa kuyena ewumuntu wesifazane. So akudingi, sithandwa zami, uze umthengele i-present umuntu wakho. Lalela nawe muntu wesifazane nowesilisa, uyafisa ukuthi ube romantic. Khumbula, noma umenzela i-ironing, noma umphekela, noma ummasaja, konke lokho is part of being romantic. Akuyona umsebenzi, akuyona i-chore. So ungaboni if kuwukuthi wenzela umuntu wakho into enhle kuba ngathi, "Oh, ngikwenza lokhu ngoba ngiwunkosikazi." Cha, you are being romantic and bakuthanda futhi lokho abantu bethu. Now kuyenzeka ukuthi uma sesishadile, eyi, iyashintsha i-romance, Nkosi yami, ngoba phela sokuney'ngane manje, kunama-bills manje, kunama-in-laws manje. So kubalulekile ukuthi wena usenze leso sikhathi sokuthi i-romance ayibe khona kwi-relationship. And lalela, i-romance iyashintsha-ke masushadile, ngoba uyakhumbula ngesikhathi ningakashadi, wawuthi umuntu wakho mevele wathatha imoto yakhe esemsebenzini wayoyiwasha, abone ukuthi, "Hawe ma, waziwa romantic, ungiwashela imoto." Kodwa mase usushadile, ngathi ijokwe lakho uwasha imoto, ukasho ukuthi, "Hey, akayigezile nemoto yami, akangifakelile no-petrol," because sengathi kuwumsebenzi. So meaning uma sushadile sokumele ushintshe manje leza zinto wawukade uzenza ezazi-romantic ningakashadi, ngeke saba romantic manje. So kufanele ushintshe, ubone ukuthi eyiphi into ezoba romantic manje, ngoba ukuba romantic ukubonisa umuntu wakho uthando, ukwenza into akade engayilindele kodwa oyaziyo ukuthi ave izomjabulisa lo muntu. Kuyafana nje nokuthi nisajola wawuye emovini, kwakwazi ukuthi, "Ha, vele uzongisa emovini," into enormal. Kodwa mase nishadile, yeyi, kuya emovini nobabili into enkulu, ngoba manje kuney'ngane, kufanele ucabange ukuthi iy'ngane sozishiya phi ebusuku, sobuya ngasikhathisini, kumele kube nomuntu ozogada iy'ngane. So uyabona ukuthi akusekho romantic, sokuwumsebenzi. So kubalulekile-ke ukuthi nina ninobabili decide-ani ukuthi yini kuthina eyi-romantic, yini engizoyenzela umuntu wami engaziyo ukuthi izomshaya isikhonkosini, azizwe ukuthi uyathandwa, azizwe ukuthi ubalulekile, azizwe ukuthi ngiyamdinga, ngoba sonke siyazi siyafuna ukwazi ukuthi upartner wethu udinga thina kuphela. Now, so njengoba ngishilo ukuthi i-pleasure map yethu is the whole body from top to bottom. Asiqale lapho-ke. Siqale ekhanda nje. Uyazi ukuthi umuntu if ezokuthinta ekhanda nje, ezokumasaja nje kwi-scalp sakho, kumnandi kanjani? Ya, ngoba ikhanda lakho, kakhulukazi uma unganazo iy'nwele, yabo nje umuntu wakho if kuwukuthi uyashefa ekhanda, ave kumnandi kuyena uzomthinta ekhanda. Uzomthinta ngendlela nje, ladies, futhi uma unenzipho-ke lezi sebenza khona, mina anginazo-ke iy'nzipho, okay? But if unazo iy'nzipho, umthinte kahle nje umuntu wakho, umkwebhe ekhanda, wehle naye uye la ngemuva, uye ngemuva kwamadlebe lana, kuba ngathi uyammasaja. Mase kuthi ngale ngemuva kwekhanda la kule ndawo kunomgodi olapho omnandi kabi, okumele ukuthi umasaje kanje, yabo, ngesikhathi umasaja, umasaje kanje. Kodwa even if awunazo iy'nzipho, izandla zakho zonke nje uyakwazi ukuthi umuntu wakho ummasaje ngesikhathi umthinta, umthinte kanje. Abantu abaningi vele i-stress sihlala ekhanda nakumahlombe. Alright? So ngesikhathi wena ummasaja, already usuyamrelease i-stress sakhe, okusho ukuthi sekuzoba lula ukuthi avukelwe, kube mnandi ngenxa yokuthi wena ubumthinta ekhanda nje. So ungakhohlwa ukumassage. Ngiyazi-ke kodwa-ke eyi, kakhulukazi e-KZN, amaZulu namadoda amaZulu athi, "Hayi, ungayithinta indoda ekhanda." So be careful, wenze sure ukuthi ne-consent, umuntu wakho uyavuma ukuthi ummassage ekhanda, angaboni ukuthi ngokuthi uyammassage ekhanda ubona ngathi wena uhloniphi and awumhloniphi, okay? Now, as simove down, amadlebe. Ayikho into emnandi njengamadlebe. Wona-ke ngeke ngiwayeke, even though ajwayelekile, kodwa amadlebe yenye indawo enemizwa kakhulu. Amadlebe, lalela, inemizwa ngoba kumele uzwe futhi. So meaning amadlebe ane-sensation kakhulu ngoba iwona akudedela wena ukuthi ukwazi ukuthi uzwe. Amadlebe-ke yini, amalebe endlebe lawa asensitive, kodwa noma ungena ngaphakathi endlebeni yakhe umuntu wakho, kumnandi futhi kakhulu. Yiko into encane nje sendlebeni uyashesha ukuyizwa because indlebe yakho inemizwa eminingi. So uzoyenza njani-ke indlebe? Indlebe uzoyikhisa kancane, umunce nje kancane. Sometimes ungathi uyayiluma, kuthiwa i-nibble kancane, uyiqabule yonke indawo all around indlebe yakhe, okay? And while ulapha endlebeni, khumbula ukuthi indlebe i-sensitive also nakwi-voice yakho. Uyishintshe i-voice, usho into emnandi nje lapho endlebeni yakhe, umtshele ukuthi muhle kanjani, umtshele ukuthi umthanda kanjani, umtshele ukuthi u-strong kanjani eyindoda yakho. Konke lokho kukodwa sekuyaqala kuyamvuselela imizwa yenjabulo ngoba yes, uyayithinta indlebe yakhe, yes, uyayiqabula indlebe yakhe, kodwa at the same time kunemizwa emnandi omtshela yona ezomenza futhi ukuthi avukele. Mtshele nanokuthi kumnandi kanjani nje ukuthi umqabula indlebe yakhe, okay? Nangaphakathi-ke endlebeni uyakwazi ukuthi ungene, ungangena ngomuno wakho, depend mngakanani umuno wakho, ungangena nomncane umuno if needs be, but ukuyitrace nje indlebe yakhe all around, uyithinte kancane. Khumbula, the aim is not to sweat. Lo muntu wakho fanele umthinte lightly, yazi umthinta ngathi uphaphe, like a feather. Uzomthinta kancane nje around indlebe yakhe, uyitrace indlebe yakhe all around, uloku uyitrace uzuze ubuyele ngaphakathi, ungene ngaphakathi kwindlebe yakhe. So ngesikhathi wenze njalo kwindlebe yakhe, uvusa imizwa kuyena. Ungakwenza ngomuno, ungakwenza even nangolimi. Alright, khumbula-ke uma usebenzisa ulimi, bhasobha ukuthi amathe angangeni endlebeni yakhe, okay? Akube ukuthi nje udebe lolu oluncane uyalimunca, kuba ngathi uyalimunca nje kancane, uqhubeke nokuliqabula indlebe, uyiqabule all around, uyiqabule all around. If ufuna ukufaka ulimi, ungalifaka kancane nje lana, kuba ngathi uthi fendi kancane, ungafendi kakhulu, okay? Uthi nje fendi kancane ngolimi, lingene endlebeni yakhe, kodwa uqhubeke uyiqabule nje indlebe yakhe nangemuva kwendlebe. Khumbula ukuthi medically indlebe i-connecta nenye nerve thina sibiza ngokuthi i-vagus nerve, ne? Le nerve lena ibaluleke kakhulu ekuvukeleni kwakho ngoba iyona eyenza ukuthi ukuvukelwa kwakho kube even more. So that is why indlebe iyaconnecta nesitho sakho sasekameleni, nesitho sakho somdavazo. So ungayikhohlwa indlebe. Ungathi noma suyiqabulile indlebe, uye ngemuva kwendlebe, suyaqala-ke suyehla-ke manje, suza la emqaleni, ngoba nawo umqala umnandi. Yebo, kunabantu abawusabayo umqala ngoba uvela ahleke umuntu athi kikikiki, kakhulukazi amantombazane azenza ngathi asaba ukwenziwa, okay? Okay, so kodwa yazi ukuthi uma wena une-skill sokumqabula kahle emqaleni wakhe umuntu wakho, uzoshintsha lokho gigigigigi to sokumnandi ngoba ukwaze ukuba ne-skill sokuthi umqabule kahle, umlume kahle kancane, hhayi kakhulu. Ngiyazi-ke ukuthi abanye benu baze ama-love bite, angazi asayin fashion yini ama-love bite, ngoba abantu abafuni belihambe bona everywhere ukuthi bukade umkhotha wena umluma, okay? Mqabule kancane nje, small nibbles, and ngesikhathi ukwenza lokho umphephethe, umqabule kancane, umqabule kancane, umqabule uphephethe, umqabule ukuphephethe, usebenzise ulimi, umkhothe kancane, mpendi ngamathe, khothe nje kancane, alright? Mhlawumpe ngingathi nje umuntu wakho, let's say uhlezi nje uyadlala, akadlali, uyasebenza ku-laptop yakhe, ungaqhamuka ngemuva kwakhe wena, umbambe from the back, qhamuka ngemuva njalo, mase uyamthinta i-back yakhe, uze naye la ngaphambili. Uyabona ngesikhathi umthinta wenza kanjena, and as wenza lokho khumbula u-close to indlebe, as much as usemqaleni u-close to indlebe. Qabula indlebe yakhe kancane, usho something emnandi endlebeni yakhe while uthinta umqala wakhe, while uyawumasaja. And umqala wakhe uyawumasaja ngathi uya endaweni circular motion, ngoba wenza ukuthi nemithambo yegazi ayivuleke futhi. So while wenze njalo, believe you me, uzoyivala i-laptop and wena uzoba kwi-lap yakhe on top. Alright, so while ungakwi-back futhi, enye into ongayenza ukummasaja. Ungabeka into e-warm lapho ngemuva, uma ama-oils, ufake ama-oils kuyena, suyaqala kuyammasaja, umasaja kwi-back yakhe. Ngesikhathi ummasaja wenza kanje, uyabona ngendlela engenza ngayo, uthi angathi uyagcinezela, angathi uthi if usuwehla emqaleni, suza la kwi-shoulder yakhe, ummasaja kanje. Okay, so uthi kanje ngesikhathi umthinta kanjalo, yabona, unyakazisa kanje ngoba wenza ukuthi nemithambo le lana ayikwazi ukuthi igazi lihambe. And while ulapho futhi uthi ubuye uthi kanje, kuba ngathi khonto egijimayo kuyena kanje, very nice, izokwenza ukuthi kuba ngathi kune-drum ela kuyena emqaleni, izomvusa imizwa nayo futhi as well. Ungaqhamuka from the front muthanda, ukuba ngathi izandla zakho uyazisonga around yena. Again, uzokwenza lokho, kodwa lapho you are working yourself from the front, udlale nje nentamo yakhe. And from the front futhi uyakwazi ukuthi udlale nomgogodla wakhe, ukhuphuke wehle kumgogodla wakhe, ungehla kuya ngenzansi komgogodla. Lalela, ngifuna ukunihlebela kakhulukazi nina ladies, abantu besilisa, kunendawo la ngenzansi komgogodla, kune-nerve lapho, sitho S1, S2, S3. Okay, leyo ndawo leyo iyona esupplya imizwa eza ngaphambili kwisitho sakhe sangaphambili. So dlala lapho, udlale kamnandi, ummassage, but even more ungadlala nangefeather. Thathe ifeather thizeni, uyidlalise kumgogodla wakhe kanje, udlale emaceleni, emaceleni. Believe you me, waqhubeka waya ngaphambili, kuba ngathi udlalisa la ngaphambili kuzohlangana khona ibhande lakhe, lokuhamba khona ibhande lakho, udlalise lapho. If kuwukuthi unomkhaba, uthi udlalisa kancane nje phansi komkhaba, kuba ngathi uyawukha nje kanjena, uzozwa ubumnandi ongakaze uzubuzwe. Even if lokho kungakwenza even ngesikhathi ekufenda, engene phuma, wena uloku uyadlala nje lana kuma sides akhe, esinqeni sakhe lokuhamba khona ibhande, ufunde ukuthi umthinta kanjani umuntu wakho, okay? Ngoba ungamthinti nje umuntu wakho angathi uyamgxavuna. Anyway, lo mthinta khona, umthinta kahle, uyabona, umthinta angathi uyiyona ifeather leni isandla sakho, umthinte slowly, umthinte kahle kanje. Alright, whether izandla zakho khonto oyigcobile kuzona or ayikho into oyigcobile, kodwa nje umthinta noma ilapha emzimbeni yakhe umuntu wakho, uyakwazi ukuthi uvuse imizwa, ngoba even though ngithinta ingalo yami nje le, uyakwazi ukuthi uvuse imizwa kwingalo yakho. Alright, umuntu wakho ungamthinta konke la, ukhuphuke naye, uye ngathi ungasemakhwapheni, ngoba as ukuthinta phela uvusa imizwa yakhe naye. Alright, udlale naye, uhambe uye kule ndawo thina esodokotela sithanda ukuyithinta. Lalela, le ndawo siyithinta nje ngoba umthambo elapho kulula ukuthi siyuzwe lo mthambo, okusho ukuthi nawe ungadlala ngawo lo mthambo. Mhlambe nje mufuna ukuba naughty, ni out for i-dinner, uhlezi u-opposite wena, masuvele uyamthinta nje lapha yana, umbheke emahlweni, naleya look yokumtshela ukuthi khonto oyicabangayo kukodwa lokho, uyabona, umuntu wakho kuyamvuselela imizwa yakhe. Even izandla, ngoba sijwayele phela ukuthi umuntu umromance ngesandla, isandla nje lesi, khumbula ukuthi neminwe yakho le, kuze wena uzwe ukuthi kumnandi, angithi bengithi thinta ngeminwe, okusho ukuthi iminwe inemizwa eminingi. Mthinte naye, umthinte kwimino yakhe, wehle naye uzuzoza la kwipalm yakhe, boma uzomthinta la, umdlalise kahle kule ndawo, very central, imnandi futhi le ndawo if uzomthinta umuntu wakho. And lalela, if ufuna ukuraise ibar kancane ngesikhathi usadlala naye kwimino yakhe, thatha imino yakhe one by one, uyifake emlomeni wakhe, ukhothe one by one. Ngesikhathi ukhotha one by one, umbuke emahlweni, umbuke ngendlela yokuthi uyabona lento oyenzayo uyaenjoya, imnandi. Lalela, ngesikhathi uvusa imino yakhe, believe you me, nokunye kuzovuka kuyena. Sometimes umuntu wakho, mhlawumbe ngingathi mingade ngiqeda ukugeza nje, ngoba lalela, naku ukuthi umuntu wakho umgeze is very sensual and very romantic, iyamvusa imizwa, kuze ukwazi ukuzigeza zonke indawo uzobuye uziqabule wena usebenze kuzona. Okay, ngesikhathi umthela amanzi nje kumgogodla, ukha ngethawula, mase uyavovela kumgogodla wakhe, umassage, umgeze umgogodla, konke lokho is very sensual, kumnandi. Alright. From there umthathe, umbeke embhedeni, suyamsula njengengane, umsule zonke indawo. And ngesikhathi umsula, uyamqabula, umjikise, umbhekise enzansi. Mhlawumbe sunama oils akho, suyaqala suyammasaja from i-back yakhe, wehle naye all the way, ummassage. Or even better, if kuwukuthi nawe bukade ugeza naye, ngoba kuhle ukuthi nigezane nobabili for the sake of i-hygiene, so ukuthi nawe bukade ugeza kanye naye, ugcobe kuwena lo oil, mase usebenzisa umzimba wakho ukuthi ushushuluze up and down apho umzimba wakhe, kuze umgcobe umzimba wakhe ngomzimba wakho. While ulapho, let's say ubheke emuva, ungakhohlwa ukuthi izinqa zakhe is very sensitive. So ngesikhathi izinqa zakhe uzigcoba, zimasaje kanje, kuba ngathi uyazivula, uyazivala, kuba ngathi nembobo uyayivula kancane, uyabona, kuba ngathi uthi kwizinqa zakhe. So ngesikhathi uthi kanje uyayivala, ngesikhathi uthi uyayivula imbobo yakhe yangemuva, konke lokho is very sensual. Osokusho ukuthi manje usuzokwazi nokuthi uyodlala nangale space engangikhuluma ngaso ngesikhathi ngikhuluma ngoVusimozi, esiphakathi kwembobo yangemuva namazambane akhe. Usuyammasaja konke lapho ngesikhathi udlala naye, ummasaja nje, ummasaja izinqa zakhe umuntu wakho. Alright? Wehle uye kumathanga. Lalela-ke, amathanga enye indawo esiyikhohlwayo e-secret, kodwa if kuwukuthi uyakwazi ukuthi uyithinte kahle, uyimasaje kahle, uyiqabule kahle, uyiphephethe kahle, uzomenza umuntu wakho engasakwazi ukuthi uscream for more. Ngoba amathanga, khumbula ukuthi aseduze kwindawo le i-heritage site, okuyiyona wonke umuntu ajaha ukuthi eye kuyona, uNtombizodwa noVusimozi. Alright, so if uzommasaja, umthinta amathanga akhe, umkhise kancane, uyivule imilenze, yabona. Lalela, ngesikhathi ukwenza lokho, uthi noma uyivula imilenze yakhe, uyambheka le phezulu, ukumqabula ngapha ithanga, ngapha ithanga, ngapha eceleni, ulume kancane, ulikhothe ithanga lakhe, uliphephethe. Ngesikhathi wenze njalo, uyalimasaja futhi ithanga lakhe. Konke lokho kuzomenza imizwa yakhe inyuke kakhulu. Lalela, uyabona njalo, asikakayi kuNtombizodwa, asikakayi kuVusimozi, ngoba the aim of this ukuthi vusa imizwa yonke indawo lokumnandi khona kumuntu wakho. Alright, even nasesiswini, khumbula-ke ukuthi kakhulukazi kubantu besifazane, inkaba yakhe i-connecta nesitho sakhe nenkomo, from inkaba iyo-connecta nenkomo. So if wena uyakwazi ukudlala kahle kwinkaba yakhe, udlale naye, uyifende inkaba yakhe ngomunwe, uyifende ngolimi, umqabule nje around isisi sakhe, usiphephethe around isisi sakhe, konke lokho kumvuselelwa imizwa eminingi nemizwa emnandi. Uyabona-ke, sithando zami, konke lokhu kwenzile, kodwa awuzange uze umthinte uNtombizodwa, awuzange uze umthinte uVusimozi, kodwa umuntu wakho uzizwa e-relaxed, umuntu wakho uzizwa ethandwa, umuntu wakho uzizwa ebonwa, umuntu wakho uzizwa enjoywa uwena. Ngoba kubalulekile, noma yini oyenzayo kumuntu wakho, akabone ukuthi lento oyenzayo uyayithanda, hhayi ukuthi uyenza nje ngoba ufuna ukungena kuNtombizodwa or uyenza nje ngoba ufuna uVusimozi ukuthi angene kuwena. Part of connecta naye umuntu wakho, kuze nivuselele lokho kujabula kokuthi wamthinta kancane nje, umuntu wakho usuyagxuma. Nginenkinga la, umyeni wami ngamanye amalanga angihlali naye. Kuye kuphele u-3 months or 4 months, mina ngisemakhaya, yena useGoli. Kuye kuphele mhlampe u-3 months noma u-4 months singekho ndawonye. So kwesinye isikhathi uma efika wake wangitshela ukuthi into isithekhlezi sami kube ngathi bengilele nomuntu wesifazane. Uma ethi uyayifaka into yakhe, kuvele kube ngathi uyifaka ibe ngathi incane yona into yakhe, kushuthi uyifaka entweni enkulu, ngoba uthi akangizwa kahle, ungathi ngilala nomuntu. So kwangihlukumeza kakhulu lokho, 'cause ngiyazazi ukuthi ngisiphethe kanjani and angina nomuntu othandana nabanye abantu, nginaye nje kuphela. Ngiyahlala futhi lezo nyanga-ke, 'cause sishadile, sinaye. Manje inkinga yami le ukuthi ene nami angisazithembi ocansini uma nginayo, ngoba ngisaba ngisho ukuvula imilenze, ngoba ngisuke ngithi kazi namhlanje uzothi uzweni-ke, uyabo. Futhi angena nomuntu osebenzisa izinto-ke mina isikhathi esiningi nje ngijwayele ukugeza ngamanzi abandayo nje, kuphelele lapho. Kodwa ngamangala uma engitshela lento, and impela nje angifuni ukuqamba amanga, angaze ngize ngilale nomunye, angilali nomunye umuntu ngaphandle kwakhe. So waqhamuka esengitshela into ekanjena-ke, so ngaphatheka kabi. Ngiyajabula nje uma ngizwa into efana nale, mhlampe nami ngizothola i-advice, ngazi futhi ukuthi kusuke kudalwa yini. Mhlambe kuzongikhulula ngoba namanje sangidla lento ukuthi kazi wayizwini, ngoba mina wangifica ngivele ngiyihlalele, ngihleze futhi ngiyihlalele. Ngiyabonga. Ya, yazi sithando zami, into yenkomo ukuthi inkomo iloose kanjani, imanzi kanjani. Mhlambe ngizothi kwenye episode ngibe naye uNtombizodwa lana, ngibonise izinto nanokuthi wenze njani nawe uwupartner, ukuthi umlala kanjani umuntu wena ofeela angathi inkomo yakhe iloose or ivulekile kakhulu. Alright, now ukuvuleka kwenkomo, sometimes ungazi ukuthi ivulekile inkomo kanti ingoba imanzi, ngoba kuyashibilika kakhulu, so uzwa ke angathi ivulekile. So the fact ukuthi it's slippery, it can feel like it's too open. Number one, exclude ukuthi mhlambe lo muntu, what phase of the month, yenzeka nini lento. If kuwukuthi mhlambe into eyenzeka ngesikhathi esithize enyangeni, then you know ukuthi mhlambe into ehambisana nama hormones akhe noku-ovulate kwakhe. But if kuwukuthi into eseyenzeka njalo, then uyazi ukuthi siyinkinga ke leyo nto. And ukuba inkomo izwakala ngathi ivulekile, into eyenzakalayo and kunezathu eziningi ezingakubanga lokho. One, mhlambe lo muntu kade ezala, usezale izingane eziningi. No matter what singathini sodokotela, yazi ukuthi ukuzala izingane eziningi, kakhulukazi uzozala ngayo inkomo, ngayo uNtombizodwa, of course kuzomenza ukuthi olastiki baxeke, then inkomo izoxeka, even though angeke izivuleke njengekhanda lengane, ngoba phela hlale sisho ukuthi ulastiki inkomo iyakwazi uku-accommodate ikhanda, iyakwazi uku-accommodate induku engangovusumuzi, nenkomo nenduku encane futhi. But ukuzala njalo njalo kuzokwenza ukuthi inkomo olastiki behle, mase izwakala angathi ivulekile. Amaphilisi esiwasebenzisayo, if kuwukuthi usebenzisa into imijovo, kunemijovo ekwenzayo nakhona ikwenza kube ngathi umanzi kakhulu, ugcine kuzwakala angathi inkomo yakho ivulekile. But nokunye ukushintsha nje kwakho umzimba uwumuntu wesifazane, for example, if kuwukuthi kunama-hormones, kakhulukazi le kuthiwa i-estrogen, leyo hormone leyo iyona egcina isiyenza ukugcwala enkomeni yakho ngaphakathi, nokuthi inkomo yakho ibe nolastiki. Kuyenzeka-ke ukuthi if kuwukuthi unenkinga yama-period, ama-period akho awenzi kahle, or iy'nkinga ezithile ngike ngikhulume ngazo, uzwe inkomo yakho ngathi yomile. And nakhona if kuwukuthi inkomo yomile or iy'ndonga zenkomo yakho sezi-thin, i-estrogen izokwenza lokho konke lokho. Kuzwakala umuntu uzozwa ngathi mekufenda, ufenda inkwafunkwafu nje ngesikhathi engaphakathi kuwena. Khumbula futhi ukuthi inkomo yakho lehlezi khona kunama-muscles angaphansi, sithi ama-pelvic muscles, okuyiwona futhi ayisupportayo. So if lo ma-muscles nawo ase-weak, alright, izokwenza ukuthi inkomo izwakala ngathi seyimbobo enkulu ngaphakathi. Ezinye izinto ezikubanga loko, uma kuwukuthi usuvele wakhuluphala kakhulu or unenkinga yokusongelana kakhulu, konke lokho kuyawa-stretch ama-muscles ngaphakathi kuwena, ugcina inkomo sizwakala angathi i-loose kakhulu. But sithandwa zami, into enhle ukuthi konke lokho into esothekayo. Mina ngu-Dr Mthembu, into engikwaziyo ukuthi ngiyisize leyo, kodwa ngisho into eziningi manje ngoba angazi ukuthi kuwena nje ubufonile yini into eyinkinga. Kuhle ukuthi ngizohlala nawe phansi, ngazi ukuthi kuwena, oh, nansi problem kuwena, so that ngizokwazi ukuthi ngisorte out leyo problem. Ngiyazi-ke sike sisho ukuthi hayi, jima umince umince, bethi abantu, ah, sengingathele ukwenza leyo nto, Dr Mthembu, kodwa inkinga iyaqhubeka. That is when sudinga uDr Mthembu-ke manje ukuze sibhekane nawe ngqo, kungabi ukuthi sibhekane nenkinga ephatha wonke umuntu, kodwa sibhekane nenkinga okuyinkinga yakho kuqala uwedwa. Sometimes-ke kuyenzeka ukuthi nopartner wakho usize wakhe mhlampe mncane or ushrinkile, agcine kuzwa angathi useyashibilika, ethi uyakufenda kabili kathathu, ushibilike umphambili wakhe uphumele ngaphandle, ngoba mhlampe wena umanzi. So lento into yabantu ababili, zithandwa zami. Ungazitsheli ukuthi inkinga if uzizwa umanzi or uloose inkinga yakho, inkinga yenu nobabili. That is why ngiyafisa ukuthi if niza kumina, nize nobabili, khona ngizokwazi ukuthi nginisize nobabili. Esinyeni nasepipini la esenta la lekhona khona izinza, kodwa le pain ingaphakathi. Ngesinye isikhathi sibe ngiphethe le pain ibe buhlungu ngalendlela ukuthi ngizwe ngathi kubuhlungu ama-testes uma ngiwathinta, kodwa akanalutho. Ngesinye isikhathi kuwe ngathi ngiyaqunjelwa, lokuqunjelwa kwasesiswini, ngike ngiqunjelwe la esinyeni kuya ngezansi. Le pain le ihlala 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 ibuye ivuke nje, ibe ipain engayi-understand. Lento ngiyayisaba, ingaze iqede ubudoda bami, 'cause ayingihlukumeza indawo uma kuthiwa ngiya enkonzweni, but le pain iyinto ehlezi ikhona. Sengisaba nje nokuthi iyohamba hamba mhlambe le pain le kuba ukuthi mhlambe iyabuqeda ubudoda bami. Ya, usithando sami lona onenkinga ye-pain, ngiyayibona i-pain yakhe isesinyeni, i-pain yakhe futhi ibuye kwinduku, i-pain yakhe futhi ubuyeza ngathi namazambane akhe abuhlungu. Now, khumbula-ke, zithando zami, ukuthi ngesikhathi usakheka usangaphakathi up until usuzozalwa uwumuntu wesilisa, amazambane akhe asuke esesiswini. Alright, ayehla amazambane ayolenga lelenge khona emva kwesikhathi. So meaning ikhaya lamazambane ala ngasesinyeni. So komunye umuntu ukabe nenkinga la esiswini, ezwa ngathi unenkinga sesinyeni, kanti unenkinga yendlela lokwakuhamba khona amazambane akhe before ehla aya enzansi, okay? Or lo msipha owasusa izambane ukuthi lisuke la ngenhle esinyeni, well, ngasesinyeni, masuyehla uya la okulengele khona. So kuyena ubhuti ngibona ngathi inkinga yakhe ilapho kakhulukazi, ihambisana namazambane akhe nesinya sakhe. Now lo buhlungu benduku, sithando zami, kukhona ke la ku podcast yami, ngena nje lapho kade ngisanda ukukhuluma ngayo, ngizoyifaka futhi link ubone ukuthi if kubuhlungu induku ngaba yini inkinga. Kuningi okukhozayo, ngikhulumile kakhulu ngakho, kodwa ngiyafuna ukufuna manje kuyena ngoba ngisola ukuthi inkinga yakhe kakhulu kuwubuhlungu bamazambane nobuhlungu basesinyeni. Kodwa lokhu buhlungu khona esinyeni kungenzeka ukuthi yilawo amazambane evele khona kuqala. Now if kuwukuthi mhlawumbe akukona ukuthi ubuhlungu la amazambane evele khona kuqala, kungenzeka ukuthi ngempela isinya sakhe lokhu sithi bladder mhlambe yisona. Kodwa uma kuyisinya ngeke kuhambe kodwa njena, kuzohamba nanokushintsha komchamo. Uthola ukuthi umchamo wakhe uyashisa, umchamo wakhe ushintsha umbala, umchamo wakhe mhlawumbe uba namagwebu, umchamo wakhe uba nezibhidane ezimhlophe phakathi, or ethi esechamile ezwa ngathi khona umchamo osele, or umshushe umchamo, or kwayena gula bene-fever, abengathi uyashiselwa. Lokho kusuke kusho ukuthi unenkinga yani-ke yesinya sakhe. So hambe kudokotela akutest ukuthi akubona yini isinya sakho esinenkinga, alright? But kuyenzeka nakwabanye umuntu othola ukuthi enesichenene, bangasitreat isichenene, yagcina selokhu sabanga isilonda nje ngaphakathi kuyena, okuba isilonda esingapholi. Awukucabange naloko, awunaso yini isichenene wena sangazange size siphole? If kuwukuthi amazambane themselves lawa seqala esebabuhlungu manje, khumbula ukuthi kuwona amazambane khona amazambane, mase kuba khona umsipha lo usuka kumazambane uzohambisa isidoda sakho lokubhukudayo, kuyahamba kuya ku-prostate, mase kuyophuma phambili kwinduku. Sometimes nakhona if ulale nomuntu, walala kanti wangena kumuntu akekho clean, lokho ngcola kuzongena ngayo induku, kuhambe kuyozika iy'nzika zayo, zihambe ziyohlala kuwona amazambane, agcine amazambane akho asenenkinga, aseba nokuvuvukala, esebe nobuhlungu, kanti kunokungcola wena okuhogelile endaweni ethize or kumuntu wesifazane olale naye obekade engekho clean. Lokho ngcola kwahamba kohlala kuwona amazambane or kwahlala kwenye indawo le okuyiyona eyakha kuneqhubane nje liphezu kwamazambane, okuyindawo le efike yakhe khona onoshobushobu bakho, okay? Kuleyo ndawo leyo kuyenzeka ukuthi leyo ndawo ivuvukale ngoba ine-infection okuyisilonda, or ibe buhlungu because lo msipha, ngoba phela amazambane alengile, if lo msipha utwistile then sizogcina sokubuhlungu futhi kuleyo ndawo, alright? Oh, enye ipain futhi ozoyizwa lapho, ungathola ukuthi mhlambe ipain osuke ye-prostate, kodwa ngimzwe ngathi usawumfana omncane-ke, kodwa kuyenzeka naye umuntu esamncane i-prostate yakhe ivuvukale, alright? If ivuvukele i-prostate yakho uzozwa ngani usamncane? Uzozwa ngokuthi umchamo wakho uthi manje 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 manje, uthi uma ufika ethoyilethe kuba ngathi ungaqala uwukhanule umchamo, ngathi khona lo ufike ublokhe khona, angathi ungawuphusha kuyima uphuma umchamo. Uthi noma usuphuma umchamo uqala ushaye laphaya, ubuye kuba ngathi uzothi co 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 co, ubuye usuzokuthela futhi wena, inkinga ye-prostate leyo. Or uthi usuqedile ukuchama kuba ngathi khona omunye umchamo futhi ofanele uwukhanule futhi, kusuke kuyona i-prostate futhi leyo ebanga lokho, okay? But ezinye izinto ezingenza ukuthi kube buhlungu kuwona amazambane akho, kungaba inkinga yokuthi wona amazambane atwistile, nomsipha lo owalwengisayo usutwistile. Lokho kungenza inkinga, and lokho ke, lalela sithando zami, kuyinkinga kakhulu. Uyabona, amazambane akho ayashintsha, ashintshe nombala. Lokho emergency, kufanele uhambe uye kudokotela immediately if kuwukuthi ubone leyo nto yenzeka kuwena. Alright. Kungenzeka komunye ukuthi ebe nenkinga yezinso, ama-stones kwizinso, uthola ukuthi izinso zakhe sekunamatshe. Lo matshe lo kuyenzeka ukuthi uzwe ipain wena kuphi? Emazambaneni akho, okay? Kanti umzimba wakho uyakutshela ukuthi cha, kunenkinga ekwenye indawo. Alright. So whether le nkinga ikuwona amazambane, kuyenzeka ukuthi kube nenkinga ezinye indawo nje emzimbeni, kanti kunomthambo odlula kumazambane or ohambisana namazambane. Wena uzwa ngathi amazambane abuhlungu, kanti kunenye inkinga ekwenye indawo emzimbeni wakho. So that is why kubalulekile ukuthi uye kudokotela, futhi uhlale kulo dokotela akulandelele, ungathi uma enze into uphinde suya komunye uyoqala phansi. So iyakuyena uzobona ukuthi awuhlehlulekile, suyadlula ke suya komunye udokotela uzokwazi ukuthi naye akucheck-e. Suya kuyena, suyamtshela ukuthi kulo dokotela ebengikuyena ngithole ukuthi nokuthi. Ngoba sithando zami, if kuwukuthi une-pain wena eqolo, une-pain kumazambane or i-pain kwinduku, lokho kusho ukuthi umdavazo wakho ngeke uze wenzeke. Ngoba khumbula ukuthi eqolo yonke imithambo eyehlayo eza ngenzansi kuwona amazambane nakwizinso nesitho sakho sangaphambili, iyona futhi leyo mthambo esupply ukuthi induku yakho mayivuke. So if kunobuhlungu anywhere lapho, even if iseqolo or izinso zakho, konke lokho kuzobanga ukuthi induku yakho ingavuki. Kanti inkinga ayikho kwinduku, ikwelezi ezinye izinto ezisondelene nenduku. Ugcine wena uzibona ngathi induku yakho ayisebenzi, kanti inkinga akuyona induku, inkinga ikwezinye indawo emzimbeni wakho ezisondelene nayo induku. Okay, sithando zami, that was yet another episode of Intimate with Dr. Nomcebo Mthembu. Every Sunday there is 6 in this house. So, sithando zami, as we close this chapter, khumbula, umzimba wakho is not just function. Umzimba wakho is not just physical, ukuthi awenzi ukuthi awenziwe ukuthi, kodwa umzimba wakho uwuthando, umzimba wakho uyinjabulo, umzimba wakho ukunethezeka, umzimba wakho uyipower, kodwa kakhulukazi umzimba wakho uyifun. Dlala ngawo, dlala nawo umzimba wakho. Mina ngu-Dr Nomcebo Mthembu. Catch you next Sunday right here on uDr Nomcebo Mthembu Talk on Sex on Sunday. Remember, subscribe, like, wenze i-notification so that each time that I am on, nawe on. See you, bye bye. Welcome to Medilution Lifestyle Wellness Clinic and Spa, where health is everything. As an integrative medical practice, we offer holistic, individualistic treatments. Each journey begins with a full blood screen and a complete medical examination, followed by a personal treatment program tailored to your unique needs. We also offer a wide range of services, including weight loss programs, detox programs, skin and beauty treatments, aesthetics, stress therapy, and lifestyle coaching. We are located at 6 Old Main Road, Botha's Hill, South Africa. Find out more on our website www.medilution.co.za or contact us on 031 765 8475 or send us an email at info@medilution.co.za. We are open Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. and Saturday from 8 a.m. to 1 p.m.